Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 23 Fevriye. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Bann dimoun par lao 40 an pe kontinyen pran zot vaksen Covishield ki'n konmans donnen depi yer dan bann diferan sant. Serten dimoun i eksprim zot mekontantman akoz Departman Lanplwa in aprouv GOP pour travayer etranze a en moman kot bokou Seselwa napa travay. Dan en zafer ki ankour, lakonpannyen konstriksyon Vijay i agree pour donn lenformasyon lo son bann byen ek en liquidator, sa i swivan demann par lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited. Lotorite Sekirite Maritim Sesel i ekspekte met plizyer regilasyon an fors byento an sa ki konsern permi pour transpor ek aktivite lo lanmer. Nou vwar bann detay aprezan. Ziska prezan, nou pa ankor ganny dernyen mizazour an sa ki konsern bann sif pozitif COVID-19 sorti kot Minister Lasante. Nou a donn zot sa lenformasyon enn fwa ki nou resevwar li. Bann dimoun par lao 40 an pe kontinyen pran zot vaksen Covishield. Deza, i annan en gran group zot ki'n fini pran zot premye doz. Nou ti pas dan kat diferan landrwa ozordi kot pe donn sa vaksen, sa i ICCS, Beau Vallon, e kot bann batiman Trwa Ver e zonn lopital Sesel. Ver 10 er bomaten, Beau Vallon, mazorite dimoun ki ti pe asize ti'n deza fini pran zot premye doz vaksen Covishield. O komansman, se bann dimoun 60 an an montan ki ti pe ganny sa vaksen. Me depi sa semenn, se bann dimoun 40 an plis ki pe pran zot premye doz sa vaksen. Dana Padayachy, ki responsab sa sant, i dir ki bann dimoun ankor pe vin pran zot vaksen. Yer nou ti annan vreman en gran crowd, me la ozordi nou war zot pe vin, i pe flow ase. Zot pa esper ta letan, kan zot vini, zot pase, zot antre andan, fer bann prosedir, zot pran zot pikir. Up to 80, 70, sa ki pa ankor pran, zot vini. E sa ki nou pe war pandan sa de zour la, bon pe dimoun 60, 70, 80 ki pa'n ganny sa sans. Ouswa zot dir ou zot pa ti konnen, me la zot pe vini, zot pe pran zot vaksen. In dir par lao 40 an, so mon laz, mon'n vini, mon pa'n swazir. E ki mannyer ou pe santi ou apre ki ou'n fini pran ou pikir? Mon santi mwan mon oke, ziska prezan i annan apepre 10 minit depi ler mon'n fini pran. Mon oke, mon ankouraze, wi, akoz pour nou lasante, pour lasante lezot osi. Kot ICCS, ver 11 er bomaten, ti en pe pli okipe ki Beau Vallon. Sa sant ti osi pe donn vaksen Covishield. Kot ICCS, vaksen ti pe donn bann dimoun sorti rezyon santral. Ners ansarz sa stasyon, Juliette Albert, i dir ki yer zot in donn vaksen plis ki 500 dimoun. Ozordi en pti pe less hectic than yer. Yer nou ti annan kantite dimoun. Me selman nou annan kantite etranze ki pe vini kot nou la. Me selman pour le moman, nou en pti pe pli anba kontrol ki konpare ki yer. E depi bomaten, apepre kantite ki zot in fini pike? Apepre 130 dimoun, up to now, en. Nou'n konpran pour dir i annan bokou bann dimoun ki lo GOP, i annan ki pran en doz, apre zot pe ale. Petet ki mannyer zot pe manage sa avek sa ka osi? Lo kote GOP, nou pe still pik bann dimoun. Me trwa kar zot, vi ki zot deza dan lanplwa isi Sesel, nou pe still pik zot. Me selman i pour zot bezwen realize ki letan zot in pran premye pikir, zot bezwen pran sa dezyenm pikir pour li efektiv, otherwise i pa fer okenn sans zot in pran li. Miss Albert i dir ki annan dimoun ki'n vini, me ki pa'n kapab pran vaksen akoz zot dir ki zot in konsonm lalkol pandan sa dernyen 24 er ki zot pa sipoze. Unfortunately, nou pa kapab pik zot, nou fer zot retournen. Letan zot 24 er in pase la, zot retournen pour zot pran zot vaksen. Kot Trwa Ver, byen bomaten, ti annan gran laliny menm avan ki stasyon ti ouver ver 7 er 45. Responsab sa stasyon, ki pa ti oule koz devan kamera, i dir ki dek ki bann prosedir komanse, in al ase vit. Ki fer ver 11 er edmi, mazorite dimoun ki ti la ti pe esper zot demi erdtan fini pour zot ale. Zis akote kot Trwa Zonn ti napa bokou dimoun. Sa ki ti deza la ti andan pe esper kriy zot pour pran zot vaksen. Ners ansarz sa stasyon, Amelie Richemond, i dir ki zot in ganny kantite Seselwa osi ki etranze ki'n vin pran zot vaksen Covishield. Depi bomaten ziska la, nou'n ariv 200 plus. Nou fini arive 200 plus la. Ki bann group dimoun ki zot in gannyen? Nou pe ganny plis bann 40 plus, e apre osi bann ki pa'n ganny sans, 50 plus ek 60 plus, zot osi zot in profite, zot in vini ozordi. I annan sant ki nou vwar bokou bann etranze, sirtou bann travayer konstriksyon. Eski isi zot pe ganny sa bann group dimoun? Actually, nou ganny bokou Endyen depi bomaten. E tousala i 40 plus, so zis nou get GOP, si i pa ankor expire, then si i ok, nou cater pour zot, zot osi. Par kont, i annan dimoun ki'n raporte kot sa bann sant pour pran zot dezyenm doz vaksen Covishield. Me sa pa'n posib, akoz ti pe donn zis premye doz. Minister Lasante pe demann sa bann dimoun pour ekout medya pour konnen kan ki zot pou al pran zot dezyenm doz. Prizonnyen ki pe partisip dan en progranm reabilitasyon Project Phoenix in kontribye 17 000 roupi dan fon COVID-19 ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti etabli. E sa bann prizonnyen ki'n volonterman kontribye dan sa linisyativ i bann ki al travay toulezour avek bann lakonpannyen prive. Bi bann prizonnyen lo sa progranm se pour ki zot kapab konplet zot santans de fason pozitiv, reangaz zot avek zot fanmir e vin en sitwayen responsab. Bokou dimoun in eksprim zot mekontantman konsernan lefe ki GOP pour travayer etranze pe ganny aprouve, menm si i annan bokou Seselwa ki pe rod en lanplwa, me pa pe gannyen. Bann dimoun in donn zot reaksyon apre en nouvel ki ti pase lo SBC Dimans, kot Departman Lanplwa ti pe koz lo sa 100 Morisyen ki fek antre dan pei lo GOP pour travay kot lotel Club Med lo Sainte Anne. Zot dir ki bokou Seselwa in fer laplikasyon pour rod en travay avek sa lotel e zot pa'n ganny ni en larepons, oubyen bann ki'n ganny en larepons, mazorite zot, zot in ganny dir ki sa pozisyon pour ki zot in fer laplikasyon in fini ganny dimoun. Zot dir ki sa i pa zis, la a en moman ki sitiasyon lanplwa dan pei i kritik e kot bokou dimoun i vwar zot san en lanplwa. Morina Olanda, li, pa'n fer laplikasyon pour travay avek Club Med, me son garson in fer laplikasyon e i pa'n ganny okenn larepons. Morina i dir ki i osi annan en zanmi ki ti travay avek lotel Sainte Anne oparavan, ki ti ganny dir ki ler nouvo lotel i ouver laba, zot pou ganny priyorite pour reganny louvraz avek sa lotel. I dir ki son zanmi in fer laplikasyon li osi e ni en larepons i pa'n gannyen. Morina i dir ki i santi ki annan ase Seselwa an se moman pour travay kot sa lotel e ti napa sa nesesite pour fer vini sa ta travayer etranze. Ler ou pe get dan bann lotel la, par egzanp, ou get seksyon maintenance, en kantite etranze. Be nou annan en kantite etidyan SIT. Zot graduate, nou pe get STA la, bann zanfan pa in fini graduate la, zot in fini la, bann ki sorti Shannon, Elon. Ou vwar? Non, non, nou travayer nou. Selman zot, zot pa oule, mon pa konnen akoz ki zot pa oule pran Seselwa. Cécile Domingue e Luciana Maria Roselli i de madanm ki'n travay dan lotel pour plizyer lannen e zot an se moman pe rod travay e zot pa pe gannyen. Zot dir ki malere ki gouvernman in aprouv GOP pour bann travayer etranze vin travay dan lotel, kan i annan Seselwa ki annan leksperyans travay dan lotel, me zot pa pe ganny travay. Be i annan de landrwa kot mon'n anvoy mon CV, zot in dir mwan pour dir, parey Club Med, mon eksplik ou Club Med, mon ti apply Club Med pour demann restaurant manager. Ler zot ti call mwan, zot ti dir ek mwan koumsa zot pa pe donn mwan sa post restaurant manager, zot pe donn mwan supervisor. Mon ti dir ek zot, ok, mon pa mind, zot ti dir ek mwan koumsa, apre mon dir ek zot koumsa, me kan zot sipoze pe ouver? I dir mwan zot sipoze Novanm, me selman zot pa asire, zot a les mwan konnen. Me ziska prezan mon pa ankor tann nanryen. Me le problenm se ki partou kot ou ale, even Club Med, mon'n anvoy mon aplikasyon depi lannen pase, nou ti anvoye. Konmsi zot dir ou pour dir zot pa pe rod en assistant manager, zot pa pe rod en restaurant manager in plen sa bann landrwa. Me selman, ou tann lo radyo, zot vini, zot monte, i dir ou pour dir Club Med, Seselwa pa pe travay, pa oule vin travay, akoz zot bezwen pran etranze. Akoz? I mal, ok, gouvernman fodre ti get en pe ladan. Mango House osi mon'n ale, Mango House ou pa ankor ouver, ou lotel i pa ankor ouver, ou ti telefonn mwan pour mwan vin interview, mon'n pey mwan en transpor, mon'n al anler la, laba kot Alamanda. Ler mon arive, ou pa interview mwan, ou pa dir mwan nanryen, zis ou kriy mwan, ou dir mwan, sorry, sa post ki mon pe rode in fini filled up. How come sa post in filled up, ki ou lotel i ankor anba renovasyon, ou lotel, setadir bezwen annan lezot dimoun ki ou pe pran? Msye Gilbert Victor, li, i dir ki Departman Lanplwa i devret revwar e cancel en pe sa bann GOP ki'n donn bann travayer etranze pour vin travay dan lotel isi e donn Seselwa sa bann loportinite pour zot osi kapab ganny en travay. I paret mwan sa ti zis en fe akonpli ki Zot pa'n anvi refer nanryen avek. Zis kit li parey i ete, donn nou nou 100 dimoun. E bann dimoun kot lanplwa osi parey ti'n happy avek sa sitiasyon, ki apre zot sey vin defann zot lekor. Mwan mon mazinen pour dir si zot ti'n refer sa legzersis, mon garanti ti kapab anmas kanmenm 40 ou menm 50 dimoun ladan. Nou ti kapab akouch sa bann dimoun. Zot pa'n enterese avek sa. Mwan mon annan plizyer legzanp ki mannyer i marse kot sa bann dimoun ler zot al rod zot GOP, zot pa enterese pour dir annou tire pour rod Seselwa. Mon pou donn en legzanp senp, apepre 2 mwan pase, kot ti annan en konpannyen bato la ki fer charter isi, ti call mwan, konman chairman lasosyasyon pour bann skipper, ti call mwan, dir mwan i pe rod skipper. Ti anvoy trwa manrmay al fer interview laba. Tou le trwa in ale, in koz avek, apre mon pou call ou. Pa'n call ditou, me apre in al kot lanplwa, in al dir pour dir, mon le fer vini en skipper etranze, akoz mon pa'n ganny en Seselwa. E dir remersi ladan ki mon kapab felisit SMSA. Ler nou al kot SMSA, SMSA dir non, nou pa pe entertain sa, akoz ki annan Seselwa in vin kot ou. Be mon krwar si ti'n fer koumsa, Seselwa pe rod louvraz. Selman, sa bann dimoun zot pa anvi Seselwa zot. Propriyeter Job Plus, Wendy Didon, i dir ki an se moman i annan anviron 19 000 dimoun ki pe rod travay ki'n anrezistre avek sa lazans. I dir ki sa lazans i fer son mye posib pour asiste sa bann dimoun pour antre dan lanplwa. I dir ki priyorite pour lanplwa i devret pour Seselwa. Plis ki zanmen an sa moman la, nou merit pe rod tou fason pour nou ed nou lokal, nou Seselwa pour antre dan lanplwa. No matter ki bann lezot, bann difikilte, bann problenm, bann issues ki annan, nou bezwen rode ki mannyer nou sirmont sa bann issues pour nou kapab fer sir ki nou bann dimoun i antre dan lanplwa. Mwan lefe ki mon'n deza travay dan gouvernman, mon'n deza travay dan lendistri tourizm, mon konnen pour dir i annan sa sort of agreman ki gouvernman i kapab sinyen avek bann anplwayer, sirtou bann lotelri, ki i annan en serten kota ki zot gard pour etranze. Me si nou bezwen re-go back la, ale sey al renegosye, i enportan ki nou sey vwar ki nou kapab fer an plis ki nou ti abitye fer dan lepase pour nou sey ed nou bann dimoun o maksimonm posib. E parmi bann dimoun ki'n donn zot reaksyon, i bann Seselwa ki pe travay avek Club Med an se moman. Zot pa'n anvi ki nou devwal zot idantite, alor nou'n sanz en pe zot lavwa. Isi lo sa zil, i annan ta etranze ki travay depi dan son konstriksyon, son housekeeping, son lofis, son F&B, son lakwizin, tou domenn. In fact, tou bann managers i etranze. So far, mon konn zis de assistant manager Seselwa dan laundry avek housekeeping. But mon manrmay ki sorti China, ti byen kapab ganny en tyek assistant manager ou menm manager. Tou i etranze, i annan Franse, i annan Belz, i annan Reyonnen, i annan Malbar, i annan Morisyen. Konpare ek sa pti minorite Seselwa ki annan. En pti group zenn manrmay dan restoran, petet de trwa dan lakwizin, en pti ponnyen dan housekeeping, lerestan tou etranze. E prezan isi la, i annan lapreferans. Etranze, zot pa met mask. Mask i en regilasyon Sesel ki tou dimoun merit met mask dan son figir. En? Bann SOPs pa ankor ganny met an plas pour lotel, nou pe travay konm zariv, nou dan gran risk. Ni menm health and safety officer mon pa war. I annan dimoun ki'n apply, Seselwa ki'n apply, zot in dir pour dir sa post in fini occupied par etranze. Kan Sesel en ta dimoun i kapab fer louvraz health and safety. Overnight, bann overnight cleaner dan public area, tousala i etranze, team antye zot i etranze. Kantite Seselwa ki pe rod louvraz pour fer overnight. I annan zenn manrmay ki'n menm demande pour vin travay isi, dir zot pa pran zenn dimoun, zot pa ankor pare pour met zenn dimoun lo training, se pa kwa, ler zot ava fer casual, zot ava rod zenn dimoun, se pa kwa. Seselwa i anvi travay, annan kantite zenn ki anvi travay. I zis ki zot pa pe ganny loportinite akoz pour zot la, etranze i pas avan tou. Isi la, etranze i premye. Ni menm premye lotel ki mon travay, mon deza travay lotel avan, mon premye lotel ki mon travay ki nou pa ganny breakfast bomaten. Nou ganny zis 30 minit break. Mazinen, ler nou ti fer interview, ti dir nou transpor pour anmas nou, se nou pour anmenn nou jetty pour al pran bato, apre pour retourn ek nou aswar. Be i lekontrer. Nou desann dan bis, nou ganny anmase, la i dir nou nou pe vin tro tar, konmsi nou ki anmenn sa bato. Zot fer zot bato 7h40 ek enn 8h30, selman zot dir nou nou vin tro tar. Mon pa pe ganny konpran mwan. Mwan mon krwar konmsi in ler pour gouvernman cancel en pe sa bann GOP e tro bokou etranze ki annan lo sa Club Med, akoz i annan kantite Seselwa, bann manrmay ki ti lo URS ki anvi travay, ki'n al rod en lanplwa Club Med pa'n gannyen akoz pour zot donn etranze. Thank you. Get en kou dan sa bann zafer Sainte Anne, akoz zot pe fer nou degoute lo zil. Zot dir Seselwa leve travay, selman sa bann etranze pe fer Seselwa lavi martir la lo zil la. Lotel pa ankor ouver, zot pe fer nou martir lo zil. E konsernan sa size, nou ti'n demann Departman Lanplwa en interview. Zot in dir zot pa pou kapab donnen ozordi akoz Lasanble ti'n demann zot de trwa kestyon lo menm size. E zisteman, dan sesyon apremidi, Speaker Roger Mancienne ti lir en deklarasyon sorti kot Minister Lanplwa ki dir ki depi Novanm 2019, Club Med ti'n fer konnen Minister son plan pour anploy 417 travayer pour zer sa lotel 294 lasanm. Minister ti konsey zot pour rod travayer Seselwa an premye e zot in fer sa pour plizyer mwan, ant Mars e Septanm lannen pase, atraver lafwar lanplwa, lapres ekrit, jobo, lo televizyon SBC, Telesesel, Google e Facebook. Lotel ti osi travay an kolaborasyon avek SETS, Job Plus, ensi ki Departman Lanplwa pour vwar si i annan dimoun kalifye ki pe rod en lanplwa pour zot kapab rekrite. Dan sa enn kanpanny rekritman, lotel ti resevwar 602 laplikasyon sorti kot aplikan lo marse lokal. Apre seleksyon, 468 ti ganny kriye pour interview, me selman 398 ki ti raporte. Dan sa 398 ki ti ganny interview, 227 ti ganny ofer lanplwa. Lotel ti reisi rekrit 176 travayer Seselwa ki ti aksepte lof lanplwa a sa moman donnen, notaman Seselwa lo nivo manager dan domenn tel ki resours imen, lakwizin, zestyon stok, zestyon bann lasanm, responsab laundry e osi responsab departman teknik. Pour note ki i annan departman tel ki zestyon lasanm ek laundry kot bokou Seselwa in ganny rekrite. An Septanm 2020, swit a serten mankman lo marse lanplwa a sa moman donnen, apre ki zot ti'n pas atraver sa kanpanny rekritman, lotel ti apros Departman Lanplwa pour rekrit travayer etranze dan 245 pos pour en dirasyon en an, dan bann domenn tel ki finans, lakwizin, bar, kot ti annan mankman, e osi lo kote progranm animasyon vilaz spesyalize ki en nouvo konsep pour Sesel ki sa lotel pe anmennen. Lotel Club Med i annan en kwota 65% ki fer en total 271 travayer etranze. An se moman, in anploy 176 Seselwa e 157 travayer etranze. Biro Lanplwa pe kontinyen travay ek sa lotel pour rekrit plis travayer Seselwa. Parmi sa 157 etranze, i konpri 40 Morisyen e bann lezot nasyonalite. I enportan fer resorti ki lotel i sipoze ouver milye Mars e an vi bann langazman finansyel ki'n annan lo lapar sa biznes pour ouver son laport apartir sa letan, i pa pou pridan pour Minister revwar sa bann pos ki'n aprouve. I bon note ki sa moman ki sa bann pos ti ganny aprouve lannen pase, sitiasyon lo marse lanplwa ti diferan ek a ler aktyel. Lotel Club Med pe osi vin ek en konsep ki totalman nouvo pour Sesel, kot i bezwen annan en serten kantite etranze pour transfer sa bann skills ek nou Seselwa, e ki a zot tour ava kapab partaz zot konesans avek zot koleg Seselwa kan zot vin zwenn lotel. Sa laprouvasyon en an in ganny donnen ek bi prensipal pour ki sa biznes i nobou etabli li e ki apre sa pou donn sans pour ki plis Seselwa i zwenn sa lorganizasyon. Dapre konsep lotel Club Med Sainte Anne, i pa lentansyon sa lotel pour gard sa bann travayer plis ki en an dan pei, me plito ki zot ganny anvoye dan bann lezot brans enternasyonal. Lotel Club Med in reasir Departman Lanplwa ki i reste touzour angaze pour rekrit Seselwa. E se pour sa rezon ki sa lotel in partisip ek nou dan sa nouvo stratezi pour pibliy bann pos konzwentman. Toultan sa pa konplete, Departman Lanplwa pa pou aprouv okenn lezot laplikasyon pour travayer etranze pour sa lotel. Lakonpannyen konstriksyon Vijay in agree pour donn lenformasyon lo son bann byen en liquidator, swivan demann par lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited, ki i donn li sa lenformasyon. En liquidator i en dimoun ki ganny apwente pour sirvey prosesis dan ka ki en lakonpannyen pe bezwen fermen. EEEL ti pe demann sa lenformasyon akoz Vijay ti'n dir ki i pa kapab pey sa 20 milyon ero ki lakour ti'n demann li pour pey EEEL konman konpansasyon. Le 7 Desanm 2020, lakour ti ordonn Vijay pour donn sa lenformasyon EEEL, me ozordi, apre ki sa lakonpannyen e Vijay in prezant zot largiman devan Sef Ziz Ronnie Govinden, le de lakonpannyen in agree ki sa lenformasyon i plito ganny donnen avek en liquidator. Lakonpannyen konstriksyon Vijay e lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited, EEEL, ti ankour ozordi. Sa ti annan pour fer avek demann fer par lakonpannyen EEEL ki lakonpannyen konstriksyon Vijay i partaz serten dokiman ki montre byen ki i annan. Lakonpannyen EEEL in fer sa demann akoz lakonpannyen konstriksyon Vijay in dir ki zot pa pou kapab pey li sa 20 milyon ero konman konpansasyon akoz zot napa larzan. Le 7 Desanm 2020, lakour ti demann Vijay pour partaz sa lenformasyon avek EEEL. Me lakonpannyen Vijay pa'n agree avek sa, an dizan ki pa korek ki sa lenformasyon i ganny donnen direkteman avek EEEL. This is the request for the disclosure of documents on one side, on one party. We are ready to disclose to all the other creditors, right? If we disclose only to them, this is an unfair position advantage of others. They have not come to court. Only because EEL is a judgment creditor, they come to court asking for the disclosure of the documents. So we see this is unfair. This is not equitable as well. So we say everybody will come, but everybody will not be physically able to come. They can come through the liquidator. Liquidator is inviting all the parties, come and, you know, lodge your claims. Then we disclose everything to the liquidator. That's it. We are not denying to disclose. We are refusing to disclose to one party, which is Eastern European Engineering. What is this suggestion I heard inside about Judge Karunakaran being the... Originally, an application was made to appoint him as the liquidator. At that time, it was not necessary, so it was dismissed. But now, Eastern European Engineering suggested somebody else other than him. Lakonpannyen konstriksyon Vijay ek EEEL in alor agree ozordi ki sa lenformasyon i ganny donnen avek en liquidator ki pou ganny apwente sa Vandredi. En liquidator i en dimoun ki ganny apwente pour sirvey prosesis dan ka ki en lakonpannyen pe bezwen fermen. Se Sef Ziz Ronnie Govinden ki ti ekout sa ka. Nou ava rapel ki lakonpannyen konstriksyon Vijay i dan prosedir fermen apre ki le 2 Oktob 2020 i ti perdi son rapel kont desizyon Lakour Siprenm ki ti'n ordonn li pour pey EEEL 20 milyon ero konman konpansasyon an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy ki Vijay ti'n ganny kontra pour fer. Lakonpannyen konstriksyon Vijay ti pibliy son lentansyon pour fermen dan Gazet Ofisyel le 3 Novanm 2020 e osi dan Zournal Nasyon anliny avek Companies Act 1972, Lalwa lo Lakonpannyen, e Insolvency Act 2013, sa i lalwa konsernan endividi ou biznes ki dan difikilte finansyel e pa kapab pey zot det. Lakonpannyen Vijay ek EEEL pou bezwen tonm dakor sa Vandredi lo lekel ki pou ganny apwente konman liquidator. Dan kad en progranm ki nou pe fer, nou ti demann ansyen Prezidan Danny Faure son reaksyon lo enn de size ki dan aktyalite, tel ki FA4JR e proze devlopman lakot Anse La Mouche. Nou pou pas sa interview apre nouvel enternasyonal. Lotorite Sekirite Maritim Sesel pe al met plizyer regilasyon an fors an sa ki konsern permi pour transpor ek aktivite lo lanmer. Sa i apre ki Konsey Minis in aprouv kat regilasyon pour Lotorite Sekirite Maritim Sesel anba lalwa Merchant Shipping Act. Enn bann nouvo regilasyon ki Konsey Minis in aprouve e ki pou vin an fors byento, i pou fer ki tou propriyeter bato anba 10 met, ki swa prive oubyen komersyal, pou bezwen fer deklarasyon avek Lotorite Sekirite Maritim Sesel pour idantifye zot bato. Oparavan, in napa en lalwa ki ti obliz propriyeter sa bann kalite bato anba 10 met pour fer okenn deklarasyon ofisyel. I pou anmenn, si ou le, en bon pe lord dan dan ki mannyer, lafason sirtou bann pti bato pe ganny kontrole an se moman. E sa identification parey regulation, li parey in ganny eksplike pour pli pti bato, anba 10 met. E avan zanmen Sesel nou'n annan en regilasyon pour fer li vin mandatwar pour bann pti bato anba 10 met ganny idantifye. E nou pa konnen out there ki kantite sa bann pti bato i annan. E parey ou konnen, pti bato, gro bato, tousala i servi menm lanmer. So, lenportans annan sa regilasyon, se i vin mandatwar pour kapab anrezistre sa pti bato. E nou, SMSA, nou annan sa database lo ki nou kapab maintain. E answit, tou dimoun, mon repete, tou dimoun pour ou kapab, menm ou bato i prive, pour ou kapab anmenn ou pti bato prive, ou pou bezwen annan en Certificate of Proficiency. I parey en loto. En loto, tou dimoun i bezwen en license pour anmenn en loto. Alor, sa lalwa i pe vin dan menm laliny. Tou dimoun ki annan son pti bato, i pe anmenn son pti bato, i osi pou bezwen annan en Certificate of Proficiency. Me selman, Kaptenn Valmont, ou'n fek dir ki zot napa en lide kantite pti bato pa anba 10 met i annan. E la avek sa lalwa, ki mannyer zot asire ki ler ou dir tel dimoun vin anrezistre ou bato, ki ler zot pa konnen kantite i annan, ki mannyer zot asire ki tou sa bann dimoun pe vin anrezistre pour sa lalwa kapab vin pli efikas li menm? Of course, lalwa i pou morde. E definitivman, i vin avek son konsekans. Ler lalwa i vin an fors, parey mon'n dir, tou piblik, ou mon kapab met li boat owners, i pou ganny en dile letan pour li kapab apros SMSA, vin fer son prosedir pour idantifye son bato. E mon kapab refer sorti pour dir, bann form laplikasyon, nou'n deza met lo nou website, i deza la. Dimoun i kapab konmanse, si mon kapab met li dan sa konteks, konmans get sa form, vwar ki dokimantasyon i neseser pour zot kapab gannyen, ki pou fer li pli fasil letan lalwa i vin an fors. E byensir, parey mon'n dir, lalwa i la, e si i pou vin mandatwar pour idantifye ou bato, e of course, si ou pa vin devan, i pou annan son konsekans, i pou annan impoundment, i pou annan fine, i pou annan tou sa bann keksoz anba lalwa, ki si ou le pour fer dimoun vin devan pour vin idantifye ou bato prive. I osi annan regilasyon ki pou gouvern permi pour bann aktivite komersyal lo lanmer. Nou annan sa Seychelles Maritime Safety Licenses Regulations, ki pou basically license tou bann aktivite komersyal ki pe ganny pase dan delo. So, par egzanp, diving, oubyen parey pour bann bato ki pe anmenn pasaze, ki nou kapab konmsi regulate them properly. Ti annan regilasyon, well, ti annan lalwa avan lo la, ti dan Seychelles Licenses Act 2010. So, ki nou pe fer la, ki zis en pe ki ti ladan. Nou bezwen repeal en pe serten provizyon dan sa SLA Act, epi osi nou pe met nouvo provizyon an plas ki nou war toulezour ki nou bezwen license. Lot regilasyon ki Konsey Minis in aprouve, i enn ki konsern fre pour diferan permi pour transpor ek aktivite lo lanmer. Sa i basically en sel lalwa, en sel regilasyon ki nou pou met tou nou bann fees of tou bann lezislasyon SMSA anba la. So, dan plas ki nou annan, par egzanp, 10 regilasyon ki sakenn i annan son prop fees, tousala, tou sa bann fees pou tonm dan sanmenm sa sel regilasyon. E katriyenm regilasyon ki Konsey Minis in aprouve, i enn ki konsern bann aktivite ki arive lo lanmer pli pre avek lans. The Inshore Waters Regulations, sa i pou regulate the inshore waters of Seychelles. Avan nou ti annan en lalwa lo la, be selman parey mon'n dir, nou bezwen update sa bann lalwa constantly pour ki nou kapab annan en proper regulating of the inshore waters, epi bann beach crafts, watercrafts and stuff like that. I pa ankor kler kan ki sa bann regilasyon pou vin an fors. Kaptenn Joachim Valmont i dir ki piblik pou ganny met azour avek tou detay e pou annan konsiltasyon e lopinyon piblik pou ganny konsidere avan ki tou i ganny finalize. Manm Lasanble Nasyonal in termin deba lo sa propozisyon bidze pour 2021 pour pour en sonm en pti pe plis ki 11 bilyon roupi. An zeneral, parey depi ler deba ti konmanse Vandredi pase, MNA LDS in koz an faver bidze, tandi ki MNA US in koz lo defayans ki bidze pa pe adrese. Devlopman e antreprenarya. Dan sa konteks, in lans lapel pour zabitan Baie Lazare vin ansanm pour devlop zot distrik atraver loportinite ki sa bidze i ekspekte anmennen. Mon'n ganny aprose par bokou zabitan, zenn, adilt e sitwayen senior dan mon distrik ki pe rod lespas pour zot fer bann diferan proze ki pou benefisye nou distrik. Mon'n ganny bann bon dyalog, bokou bann bon sizesyon e bon lide pozitiv lo papye ki demann met an egzekite. Wi, Mr Speaker, mon oule dir lazenes e popilasyon Baie Lazare ki mon pou sey mon mye pour fer zot lavwa e konsern ganny tande dan pli o lofis pei. MNA proporsyonnel pour United Seychelles, Wallace Cosgrow, ti premye ozordi pour koz lo par son parti an sa ki konsern bidze 2021. Msye Cosgrow in dir ki i dezapwente avek bidze ki'n ganny propoze, ki olye sakrifye e ramas fri, parey Prezidan Ramkalawan ti dir pandan kanpanny eleksyon, brans pe plito ganny koupe. Ler mon analiz sa prezantasyon bidze, mon ranpli avek dezapwentman e lenkyetid. Mon dezapwente akoz mon realize ki Minis avek son tim in mank en loportinite pour vin avek bann linisyativ pour kit nou lekonomi bouze e met li pare pour repran ler moman i arive. Mon vreman enkyet, Minis, akoz sa bann mezir demi osteriter ki karakteriz ou ladres e sa bidze pou severman afekte abilite lamazorite endividyel ek fanmir pour fer de bout zwenn. Bokou bann pti e mwayenn antrepriz ki ti deza pe pas dan difikilte pou war li pli difisil e tre probab pou napa lot opsyon me ferm zot laport akoz bann Polisi sa nouvo Gouvernman dan sa bidze pe al abandonn zot. Sesel i lo son zenou, i fason ki MNA Bel Air, Norbert Loizeau, ti dekrir lekonomi pei, me in dir ki i annan konfyans ki keksoz pou amelyore avek bidze ki'n propoze. I dir ki sanzman gouvernman i vedir nouvo fason fer. Diskour bidze pour sa lannen i enn ki'n montre lepep Seselwa ki nou annan en gouvernman ki kapab pran desizyon kan i neseser. E menm ler nou dan en moman eksepsyonnel parey nou ete ozordi. Dan bidze ki'n ganny prezante, mon konnen ki annan bokou keksoz ki bokou nou pa pou kontan, sirtou bann lo lot kote latab. Zot pa pou kontan akoz zot ti abitye avek en sel fason fer keksoz. Me nou gouvernman in war li enportan pour nou sanz kalite fason fer keksoz dan pei, akoz gouvernman in sanze e fason pour diriz pei osi bezwen sanze. MNA Plaisance, Richard Labrosse, in dekrir bidze konman en mesaz lespwar malgre bann defi, me ki Sesel i dir pou sorti venker. Mr Speaker, sa bidze 2021 ki nou pe debat lo la, i en bidze ki pe donn nou bann baz mezir fiskal e ase disiplinen. Malgre nou pe depans an plis ki nou annan, nou bezwen rekonnet ki Minis Finans ek son lekip e kontenir sa bidze. Olye fer li monte, ki kouver to lenflasyon e to lesanz aktyel, sa bidze in real terms in desann. Savedir bann minister pou annan mwens pou depanse in real terms. Zot pou bezwen fer plis avek mwens. Sa i bann sakrifis ki bezwen ganny fer. Mon swete ki nouvo Minis Finans anba sa gouvernman nef, mon repete, gouvernman nef, regard bann posibilite pour gouvernman annan en saving ki pou garanti li larzan dan letan dir e ki pou anpes nou pei al dan menm sitiasyon ki nou war nou fer lafen 2020 e konmansman sa lannen 2021. Dernyen dimoun pour koze bomaten ti MNA proporsyonnel US, Johan Loze, in dir ki bidze ki'n ganny propoze i enn ki pa an faver bann ki pli vilnerab. Sesel i retrouv son lekor dan en leta kriz ekonomik total, e olye pous pour en kreasyon larises enorm dan sa pei, sa ki nou war gouvernman pe fer, se ki zot pe koup lo depans par koup koup malere. Mon ti ava konpran zot polisi osterite si bann mezir osterite ti pe aplik partou, across the board. Me non. Gouvernman pe aplik osterite lo malere, me an menm tan i pe ogmant son prop bidze e depans. Avek en sel pwa, sa gouvernman in trouv li en fason pour ganny de diferan mezir, enn pour malere, en lot mezir konpletman diferan pour son lekor e pour sa bann ki annan. Deba ti kontinyen apremidi avek menm tandans kot larestan MNA LDS ti touzour koz an faver bidze e MNA US in plito fer resorti bann mank e defayans dan bidze. E Minis pour Finans, Naadir Hassan, pou donn son larepons lo deba bidze 2021 demen bomaten e Lasanble pou repran son sesyon Zedi. Lofis ansyen Prezidan ki Konsey Minis in aprouve resaman i en size ki ansyen Prezidan Danny Faure in donn son reaksyon lo la. Parmi i osi annan size Anse La Mouche. An sa ki konsern progranm tel ki FA4JR, ansyen Prezidan Faure i dir ki lobzektif sete pour ed popilasyon pas atraver sitiasyon pandemi COVID-19, ler ki touris pa ti pe rantre dan pei, e osi kot ti annan restriksyon dan mouvman dimoun pour anpes sa maladi transmet dan kominote. I dir ki sa bann progranm pa ti kree pour fer ki annan labi, me plito pour vin konman en soutyen pour popilasyon. Msye Faure ti pe koz dan kad en progranm ki SBC pe fer, kot nou ti profite pour demann li son reaksyon lo enn de size ki dan laktyalite lo la tou dernyerman. I konmans par koz lo progranm FA4JR ki i dir ti etabli avek krwayans ki sitiasyon COVID i enn ki pa ti pou la pour bokou letan. E dan nou lespri, nou ti krwar i pa ti pran en kantite letan li, Marie-France. Pa ti pran en kantite letan. Donk nou ti dir, regarde, nou a vin fer li pour 3 mwan. Apre pli tar nou'n bouze. Akoz nou napa kontrol, nou pa konnen ki mannyer sa zafer pe ale. E larealite in montre ki personn dan lemonn pa ti kapab donn en kalandriye fiks kan sa zafer pou arete. E nou, nou'n fer li. E mon krwar nou pa devret regrete ki nou'n fer li. OK, nou annan komanter lo lekel ki'n gannyen, ensidswit, me fondamantal ozordi. Fondamantal ozordi. Eski nou pa'n sov lavi Seselwa? Eski nou pa'n permet dimoun i kontinyen manze? Eski nou pa'n fer sir ki nou napa sa ki nou apel en labank ki kolaps dan Sesel? Reflesir lo la. Akoz i fasil kritike. Pli gran keksoz, se fasil kritike. Me dan en moman kot ou annan en sitiasyon, ou bezwen pran bann desizyon. E nou ti bezwen pran sa bann desizyon dan sa konteks. Se pour sela mon dir, be nou annan en striktir ki apel URS. Annou fer sir ki URS i la, i kapab soutenir li. I pa pou donn li 30 000 roupi, me i kapab ganny li minimum wage oubyen plis pour sa moman. I pa bann keksoz ki nou'n kree pour kree labi lo dimoun. Fondamantalman, fodre nou demande akoz ki nou ti kree sa bann zafer. E bann lenstriman dan nou lanmen, se sov job, sov lavi bann dimoun. E se sa ki nou'n fer nou, dan sa bann moman donnen. Selman ou pran kont ki labi in antre ladan. I ava annan bann lenstitisyon ki'n ganny kree pour kapab egzaminen. Me pa dir mwan ozordi nou pa ti devret sov lavi, sov job. Pa dir mwan sa. Zanmen mon pou aksepte. E zanmen mon pou aksepte komanter pour dir ki sa bann desizyon ti iresponsab. OK? Ler en dirizan i deside sov lavi dimoun, i pa kapab iresponsab. Akoz mon premye responsabilite, se fer sir ki mon protez lavi. E se sa ki mon'n fer. Prezan, i annan bann lenstitisyon, i ava egzaminen. E pa bliye, sa bann dimoun ki ti lo komite la, i pa nenport teknisyen. E toultan mon dir, i bann o zofisye gouvernman ki nou ti bezwen sakrifye zot, anpes zot fer bann travay ki zot ti abitye fer, pour dedye letan pour kapab fer sa. E mwan, konman prezidan, mon pa ti asiz lo sa komite pour mwan dir Marie-France bezwen gannyen, Danny bezwen gannyen, sa pa mon responsabilite. Donk mon krwar ki bann dimoun, zot ava annan letan, zot ava egzamin sa bann zafer. E nou viv dan en pti popilasyon ki pou toultan annan sa bann mefyans, komanter, ensidswit. Sa bann biznes, lakonpannyen ki'n tonm lo sa lalis FA4JR, sirtou sa enn ki nou pe war in ganny fer vin piblik la, e se komite ki'n deside lekel ki pou. Egzakteman, Marie-France. Egzakteman. Ni minis pa pe deside, ni kabine ti napa en say lo la. Ti en komite endepandan. E lo la, ou ti annan depite gouverner Labank Santral lo la. Depite ki ansarz SRC ti lo la. OK? Sorti kot biro Prezidan, mon advisor ekonomik lo la. OK? Apre lezot tou dimoun, bann dimoun finans ki lo la. E napa nanryen pour fer, komite i zwenn. Zot ti travay ziska 9 er diswar, minwi, pour kapab fer sir ki nou kapab rezoud sa bann problenm. Prezan ozordi, nou atak tou dimoun. Fodre nou kapab konpran konteks ki sa bann dimoun in travay. Ou menm, letan ou regard sa lalis ozordi, par egzanp, serten lakonpannyen ki lo sa lalis, serten lorganizasyon ki lo sa lalis, ou pa demann ou lekor kestyon menm oubyen ou war zot zistifye? Non, i annan komite ki fer sa. I annan, non, mwan mon satisfer ki pei i annan bann lenstitisyon pour zot fer zot travay. Sak dimoun i annan son lopinyon, Marie-France. E mwan toultan mon ankouraz bann dimoun, ou kapab annan lopinyon, me osi ou bezwen konnen ki dan pei i annan bann lenstitisyon ki a fer son louvraz. Par egzanp, lefe ki FA4JR ti larzan taxpayers' money, anba sistenm ozordi, ou pou annan ou sa ki nou apel oditer zeneral, ki ava egzamin sa bann zafer e i ava prodwir en rapor. E son rapor i ava ganny soumet devan Lasanble Nasyonal. E ler en rapor i ganny mete devan Lasanble Nasyonal, ou ava annan ou FPAC ki a osi kapab egzamin sa rapor. E finalman, nou ava kapab konn ki degre labi i annan ouswa non. Sa lefet ki Konsey Minis fek aprouv biro pour ansyen Prezidan. Nou konpran ki ti annan en biro ki ti'n ganny dedicate batiman Nouvobanq. Petet koz en pti pe lo sa? Non, sa ki mon kapab dir, se ki ladministrasyon, State House, zot pe idantifye landrwa apropriye e osi landrwa ki kapab ganny finanse atraver bidze. Donk, i pa lentansyon ladministrasyon pour rod en biro deliks, me rod en biro ki kapab annan headquarters ansyen Prezidan. E in annan serten retar, mon konnen ki zot pe esper bidze, e an atandan, mon espere ki ler bidze i ganny aprouve, zot kapab fer sa ki neseser pour ki apre mon kapab enstal mwan e kontinyen. Me anmezir ki mon pe espere, mon kontinyen fer mon travay avek bann lorganizasyon enternasyonal, e serten mon bann staff, zot travay from home, e nou reste an kontak. Me son sel difikilte, se ki i annan dimoun ki anvi rankontre pour diskit avek mwan, ensidswit, e nou napa okenn landrwa apropriye pour fer sa. Mon fonksyon, parey mon pe dir, i travay pour Sesel, Marie-France. Okenn dosye ki konsern Sesel, lo pwennvi enternasyonal, mon pou kontinyen travay lo la, me selman i annan bann keksoz spesifik ki mon anvi dedye mon letan lo la. I annan sa ki nou apel blue economy, oceans economy, gouvernans losean, sanzman klima, mon kontak direk avek Sekreter Zeneral Commonwealth, mon travay tre pros avek Linyon Afriken. Konnen osi annan ansyen Prezidan James Michel, ki li osi ti enplike vreman dan sa travay pour pouse pour sa konsep blue economy. Ki mannyer pe kordin sa travay, pa pe mond li pe kanmarad? Non, non. Pli ou ganny plis dimoun ki kapab travay dan sa, i bon pour pei. E nou pa pe mont lo okenn lipye kanmarad pour li pli spesifik. Pour mwan, i osi pli spesifik ki nou pe travay, nou travay ansanm. E dan sa size Anse La Mouche ki'n en pe so resaman, kot nou pe war i annan plizyer aktivis, mon kapab dir, ki demann Prezidan aktyel la pour sey rod en fason pour fer arete sa proze. E ki mannyer nou konpran, bann lagreman pour proze ti aprouve anba ou ladministrasyon. I bann proze ki'n ganny analize, reflesi in depth, avek tou bann dimoun ki ti devret pe ganny konsernen avek. I vre kekfwa ki serten bann lorganizasyon ti ava voudre ki zot ganny zot plis detay lo tou bann lenformasyon. E mon krwar i en konsern lezitim lo zot par, me desizyon ti ganny pran anba mon ladministrasyon e mon apresye ki ladministrasyon aktyel in deside pour kontinyen avek sa proze. Akoz se vreman en balans ant devlopman avek lanvironnman. Sa proze ti vin devan Prezidan Michel avan mon lepok. Avan mon lepok. Si lontan, lontan ti pou annan en proze. E ler mwan mon'n vin Prezidan, le 16 Oktob, mon'n erit serten demars e mon'n bezwen fini sa demars. Konpran? E mon krwar nou bezwen regard sa proze dan sa konteks. Kales Kase. Petet ki mannyer ou ti pran li ler Prezidan Wavel ti dekrir ladministrasyon avan konman en kales kase? E ke sa envestiser ki annan plis ki 250 milyon dolar pour envestir dan en pei ki ou apel li en kales kase. Lekel? E dan Lasanble, mon tann nouvo Minis Finans anons nouvo bann proze dan lapes pour atrakte Seselwa e osi envestiser enternasyonal. Pa pou vin dan en pei ki ou apel kales kase. Donk nou bezwen konpran bann parol politik e larealite. E mwan, konman en ansyen sef deta, mon koz lo realite nou pei avek bokou fyerte, e zanmen mon pou servi sa bann parol pour dekrir mon pei. Ou relasyon avek parti US? Mon en manm sa parti. E sa parti in elekte son bann dirizan, ensi de swit, e mon pa enterfer dan travay ki nouvo leadership i annan pour fer. Akoz mon krwar zot bezwen lespas pour kapab fer zot travay byen. Me si zanmen demen mon santi ki prensip ki mwan mon krwar ladan, prensip pe ganny zwe avek, mon premye dimoun pour lev telefonn pour mon koz avek dirizan. Zot konpran? Koumsa ki mwan mon operate. Bilan lenfeksyon COVID ki nou fek gannyen sorti kot Minister Lasante, i annan 50 nouvo ka ki'n detekte pandan sa dernyen 24 erdtan depi dernyen mizazour. I annan 43 Seselwa e 7 etranze. Aktyelman, i annan 487 ka aktiv. Minister Lasante in osi dir ki zot in larg 76 dimoun, tousala Seselwa, ki ti an karantenn. Avan terminen, annou revwar bann gran tit. Bann dimoun par lao 40 an pe kontinyen pran zot vaksen Covishield ki'n konmans donnen depi yer dan bann diferan sant. Serten dimoun i eksprim zot mekontantman akoz Departman Lanplwa in aprouv GOP pour travayer etranze a en moman kot bokou Seselwa napa travay. Dan en zafer ki ankour, lakonpannyen konstriksyon Vijay i agree pour donn lenformasyon lo son bann byen ek en liquidator, sa i swivan demann par lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited. Lotorite Sekirite Maritim Sesel i ekspekte met plizyer regilasyon an fors byento an sa ki konsern permi pour transpor ek aktivite lo lanmer. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten.